Abatuura b'ekyaro kya Kiryatete West omu divijoni ya Hoima West omu rurembo rwa Hoima nibagira ngu omukazi owashangwa atembire omuti gw'omuyembe ajwaire busha tarikumanywa burugo. Kusanga hali omukazi aikaliire ati nabona bwekyo abantu aba nabaana baki baki batandika kubaza n'omukazi n'omukazi omukazi akura abantu bakweyongera bakweyongera omukazi akozire atembeire kimwe iguru ali busa kunye engeri bakazairwe ukyetegereze twagamba no katusone omukazi onu mpora tekaine tumweta rugeyo nka aigura simburuke. Tubege tubyamire twarura omukazi neiba wetu naija nagamba amoti jorole omukazi atembera omuti nandi twekiki kuimuka tukurura omukazi ali muti wena ali busa nkoku yakazairwe ati nibagamba bojo mumujweke mumuho orugoye biki biki akutujuma akutukyena manya mulifa kubi nanyo mulizara nanyo muli bakazi tukumugamba tukuhereza orugoye orwange. Godfrey Ruwezo orikumanywa nka Kobra omutezi w'ebikondo omwe aha bamwekorera bakamutwara aha polisi yatugambira ebyabaho. Abantu abataka twagezaho kumwihayo baitu twalemwa batera na polisi ati polisi obweizire n'abantu nabo babe nibeyongera koraki kukanya ate abantu beyongeire kanya bafune ekitekerezo kusindikayo omuntu omwe amutwale orugoye akoreki ajwale. Buruko omukazi arugire kwa iguru wali yayibambulira hansi itwende twangire koraki kumwika tumanyire afuire oba chwekere kigere omekwikala omukazi asimbwe busimbura mbe 10 twagamba omukazi ono Mr. Musezi obundi mufumu takubaza kimwikiro oba kumwabuza kiki agamba we kale nawo takumanya weekend nekikozereki ekimwikiro oba kumwabuza kiki nawo keyita kumanya kikozereki. Bwanyuma y'okumuhanura y'abakazi bamuha ekiteteyi nikwo kumutwara aha polisi. Omukazi oli engere abaire aine ekitambo kandi kitaka murugiro abaire aine ekitambo kyonka bwire bunalo mikono ya polisi tatungire buta bwona tumuireyo kurungi twamujwekia. Omugambirizi wa polisi omu kyanga kya Albertine Julius Hakiza arikugambira aha simu yatugira ngu omukazi ogu bamwine omu mikono yabo okwongyera kumucondozaho. Yale ya polisi tukamanyire kizibu kitu cha polisi tumwina polisi tumutabarire tukame that is preventive arrest nano musango muzuna no musango that's tumwire. Abatura bayerundana bingi okureba omukazi ogu ekintu ekyashanyaraza ebyengyenda omu kasenta ka Mandera. Amakuru aga gashakwa Ambrose Nuwagaba Katoto.